Inglong arit along sai katiki atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kelangdun kenangsot. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen EM kachirongpipi atum along kerap kachohang. Hidipi ahavar Rongkep amekar non puta sang akerap longlelang. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Rongsopi along kethengpi arong ke-e asai kedeng. Bonta rongso rongbot along kedo kethak atum sai katiki alongle phelang kave ajok inglong arlok along thengpi thengphrang kaparu pensi ason ason cho-e chosom asai dengbomlang. Aningkanvang Jakhong achiklo kechengsi arui thengpi thengphrang kilirseng pen kelang alon kapadoji aphan sorkar pen sai dengsi thengpi aklim ke-e kesom dengponsi longri arlo thengpi thengphrang pachanangji pusi cheroktok asai dengponbomlo. Bonta lang-ik tha, bangso anglong aphan thengpi thengphrang kavechot kalisi bap bi anta theklokle. Bonta lake amethang le kave kali, rong arat atum inglong arit sai katikiji aphansi lapu-an adangpi along kilirseng athengpi kaparu. Rit katiki kekhangji aphan non anta saikam ahin pen cheroktok asiki atok anu arat along kipidam avelang. Adang thelo, idondon pen kepan chiri pho, chiri throk la-an panlo. Puvoiphit sitame labangso akepan lake netum ningkan isi aphan anchot, ningkan ala ningkan ke-ong aphan lapu kali, netum ningkan isi aphan anchot. Athema nelitum jakong kave, ikhi dat kave pen ajok la-an kepan sitame, chipiduklo phang. Ningkan isi aphan so, hen, nempo, birik, thengthe kecho-e pen inglong arit kepan thedung akanhok do. Lasi saikam atum pen bidi akeme akaprek thanpere pen rubber parok jangphong, kove, theso, lisu mate lychee pen kechenglok anam keso thengpi ke-e kesom avarsai pipon asonte pirthe lirseng pen ali racham ansose doji. Aphan nelitum aphan ke-e kesom avarsai ba kove punon, anaros punon, theso punon, robol punon nelitum aphan nangpi ke-e kesom lahai chili nelitum aphan aning keme pen nelitum aphan nangpi pu asonte nelitum dak cho-e longpo lapen lahai nelitum thirklung abhiti nelitum dak choklem longpo. Kachoklem vek atum aphan karju abangke latum soksu nongpo, chubok nongpo, lapen thengthe, lapen nempo, lason athaksi birik, hen, la kadokave thengthe haihui isi, lake ningkan isi, pining edok lo tangte, moning aningkreng latum lahai akhiti do-an sitame, rotpo, lapen mate, phurpo, le latum, alangtum chingrisi, laso adim panvanglo. Edon pen chiri phli, chiri pho an angkang ke pandetlo. Laso along, department thomkep, council kachari along do. Alangtum pen agriculture pudam lona, agriculture ahin pen sitame, thesere, thekumbong, lapen so thaksi rubber, kaprek kaprek, an, parok jangphong, lahai ke-e avarsai kepipon do. Laso thaksi soil pen sitame, lapen forest department pen sitame, ladak, thengpi, thengphrang kanghon nangji, lapen ke-e kesom nangji, keraikom nangji aphan, pena an kapethekpon do. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Arunachal along kachingthang damlok keduk det bang nerkep abangphu atum hem kachevangji aphan arideng along tangka noya ke-er kavedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen EM kacherongpipi atum aphan kerap kachohang aputhak Karbi Anglong Live asai hem along birta nangpale. Methang alongri Karbi Anglong along sai kachongdatji avarsai kaduri kethe tan ajok ke-ongdung ariso ejang atum kerengji aphan mate apok ajoine amethang ahem arit chi-o tekangsi prekjam adet along penang an aningkan pen tangka sika isi hini kelongji aphan pura sai kachoklem damji aphan damrin tilo. Lasonsi kedamtang chiklo jonthrok aphrang Socheng Dhenta constituency Balijuri arong pen bang nerkep ariso ejang atum Arunachal State Tawang Lumla Ekal Vidya School along sai choklemdunlo. Bonta non malom detpi angkang corona avur kethur ke-umplup pen detpi kangkirdun klak ajok non amat alanglitum kachongdatdun adim along ta thangnat asai kachoklemji avarsai avedetlo. Tum dak dosong ikrung lo lasi nelitum hem kedam aphansi bor-iklo sitame non gari lockdown ajoine nelitum dam-ik longledetlo. Lasi nanglitum aphansi nangchiningri-iklo, nangtum iktha. pu nangthum-ik vek tha pusi nelitum nanglitum aphan nangchiningri-iklo. CM, EM kethe keding atum aphanta. Nelitum aphanta mane gari hum bak mane nanglitum kethe keding atum nangtoi thekte. Pusi mane nelitum ke kachiningri kangtung. Bangso ajok arideng tangka sika isi ta avesi kecholongle pen penang an katora chechak nangrentilo. Lasonsi bang nerkep ariso ejang atum Arunachal Tawang pen kilometer 415 Karbi Anglong amethang ahem kachevang-iji aphan anta avarsai kavedet ajok sai jokje Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen EM Kache Rongpipi atum along kerap kelongji aphan Tawang kachingthang damlok Socheng Dhenta Balijuri arong asor Mindar Tokbi lapen bang nerkep ari sangho atum kachiningri padopon. Kache baideo aphan ta nelitum asonsi mane chiningrilo, lapente mane ason thakthak si mane methang rat lo pu mane nangchijinso nangchematha si mane nelitum aphanta mane gari hum bak nangpi thekte pu ajat si mane nelitum abangke chiningri kangtung. News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Borjan constituency kaparlo Hidipi ahavar kedo Rongkep keduk kelak parpik arong arat atum kangkir phurun kethom aphi anta sorkar pen kipi asang longdundelang. Kaphere meme corona keso pen detpi kangkir klak isek sorkar kepenkhat ateng Karbi Anglong district kedo-an a constituency along ta sorkar pen kipi nangji asang BPL card kedo kave arat atum aphanta kipi pachetang ponbomlo. Bonta ningduk meme alam lake Borjan constituency jasemet Hidipi ahavar Phankre Teron, Mumchom Teron, Miji Kro, Sam Teron, Longbirik Rongpi, Kanya Hanse, Men Tisso, Kangbura Tokbi, Aklam Ingti lapen Suba arong pangrumpet pen Rongkep keduk kelak parpik arat atum pini anta sorkar pen akerap kipi asang longdundelang pusi pherangke aphan nangchethandun rinti. Halapu Hidipi LAMPS pen ke card kedo kave atum aphanta phongni sang ronponlo. Laso angbong card kave atum aphan ke lin 20 asang piponlo pusi birta longdun. Sang kelongle arat atum ke pini lethot ta sang longji mene pusi kilometer 708 anbak kahelo akeng pen damlo. Bonta pini lethot ta sang longdundedetsi ari aphu nangcheparpu loklaksi hem chevang nanglo. Halapu KSA Bokajan aro atum ta kedamtang Jangmipo niphai 26 arni Hidipi ahavar kahomri dam ahut ta penang an arong sorkar pen kerap kipi asang longdundelang pusi pangthek damsi prapjin pen sang kelongdunde kedo-an arong along ta kerap pale dam nangpo puta kachiningri alamthe Bokajan KSA aro dihin chunbang Desoi Teron ahin pen pangdakpon. News report Bijay Rongpi, Karbi Anglong Live. Detpi adang along ni 40 kangkirdet aphi Green Zone along hithi kulat kangpuji ahukum pisi Howraghat rongsopi along methang methang e-rickshaw kevek along pen ning karong chipi rinti. Phurun kethom detpi kangkir ahukum pidet aphi Green Zone atalom malom masapso avarsai ketho padoponlo. Sorkar atum aron atang kehot along masapsovet sitame rat atum kachepareng ahin avarsai chelongponlo. Jasemet beha bepar choklem chodam atum sitame masapso aning karong asonsi dolo. Lason thakthaksi Howraghat along sitame ongdung e-rickshaw kachovek atum ni 40 aphi hong kebar along pen aning karong chipi. Alanglitum methang methang e-rickshaw hong nangbarsi sika isi hini atangka kachepangrum pen methang apiso aso atum aphanta ane om kapacholong avarsai chelongponlo. কি ক'ব? হয় ছাৰ, চাওক, এতিয়া আমি ছাৰ 40 দিনৰ পিছত অলপ হ্ৰাস পাইছোঁ আৰু বিশেষকৈ আমি দুখীয়া মানুহ, এইখনৰ ওপৰত আমি নিৰ্ভৰ কৰি চলোঁ ছাৰ। আৰু এতিয়া যদি 40 দিনৰ পিছত চলিছে, চৰকাৰক আমি বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু আমি সামাজিক দূৰত্ব বজাই ৰাখি দুজনকৈহে মানুহ উঠাব পাৰিম, ইয়াতকৈ আমি দুজনকৈ, দুজনৰ ওপৰতকৈ আমি মানুহ উঠাব নোৱাৰিম। আমি চলিবৰ কাৰণে চৰকাৰে যিটো দিছে, বহুত ধন্যবাদ। 40 দিন পিছত খুলিছে, কি ক'ব? 40 দিন পিছত খুলিছে, চৰকাৰে ভালে কৰিছে, আমি গৰীব দুখীয়া মানুহক আমাৰ কাৰণে ভালে কৰিছে। আৰু চৰকাৰে যিটো আইন কৰিছে, ভালেই কৰিছে। দুজন বেছি ল'ব নোৱাৰিম আমি। আৰু কালি, যোৱাকালিও চলাইছিলোঁ, আমাক পুলিচে খেদি দিছে, সেইটো আইনৰ কথা আৰু। সেইকাৰণে চৰকাৰে যি চায়, আমি এনেকৈ চলিব লাগিব আৰু। এতিয়া দুজন পেচেঞ্জাৰ উঠাইছে? অ, দুজন। পেচেঞ্জাৰ পাইছেনে? এই এতিয়া জাষ্ট পাইছোঁ, এতিয়া দুজন। এইটো আপোনাৰ এইটা ইয়াত নমালোঁ আৰু এই মেডিকেলৰ পৰা লৈ আহিলোঁ। News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.